Karbiang Long Autonomous Council ang kang kachari ponjia phan Dr. Tuliram Ronghang hinpen CEM anghoy ingni pondet panapi piniputhot Karbiang Long Autonomous Council Executive Member mate EM anghoy bang krike thomatuma phan pek ponsi amethang anghoy paching ni ponren dilo Pinibangso team Karbiang Long arlo mate Karbiang Long Autonomous Council kang niponjia phan pura EMR pu kepek pon bangkre ke thomatum lake MSc Richard Togbi MSc Rite Singh hi MSc Lunsing Teron MSc Kangbura Kiling MSc Madhuram Lekthe MSc Billy Mohan Khaklari MSc Mukut Mahanta MSc Surjo Rongphar MSc Dioping Maslai MSc Prabhat Chandra Taro MSc Mongol Singh Timung MSc Rina Terang Pilapen MSc Amar Singh Tiso lakadok we bangkre ke thomatum phan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen amethang anghoy paching ni bonlo Bangso aphi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang hinpen pherangke thingno kaning che pona tengke pini abangke bangkre ke thoma MSc aphan EMR pu pek ponlo sedamini litum kamatha abangke non bangke thoma tuma phan EMR pu ke pek ponja phan si chingwai pon bomlu pusi CEM Ronghang pen ningje pon Verse 21 Lapen ke Karbiang Autonomous Council Rules 19.1 Kelas hoteng yang sini itu IM arpu bagi pinjam Bono pan pakai si Bono kan itu pan dan yellow Lapen Bono along pakai kan kami Constitution along around the power article 164 tengken Council of Minister kalau tak aja paraya tengken Council of Minister mana Chief Minister Paso clearance long jet na pi. Gono pang itong pan sen na pi ko. Tapos ije kan si motivation tang lo. Bangkre ke thong bangkre ki khai ke bangkre ki. Sa bangkre thong mo pan ke. Motion chun dolo. Motion dis dolo. Sing chon dolo. Details ki dolo. La pen ke Richard Togbi dolo. Promotion botaro dolo Kangbura Kiling dolo. Rina Terang pi dolo. Ronghang kerja dulu Billy Mohan Khaklari dulu, yang Ronghang tu sebenarnya Rina Terang, lapen dia fing maslai. Bangun pepen bangkret ham, isi dolang lapen kian itu Karbiang Autonomous Council kan, isi cukup aja, dan expansion apang, dia expansion pakai cancel pandapi lapen dia, bulan territorial council pandapi lapen Karbiang Autonomous Council kan, kami cukup aja lo belum te isi lo konten, aja lo belum te itu masih government pakai po as per constitution KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang nang kang khon pena joksi nili EM anghoy ing nilonglo lapen alang lea jara sai kamle nang pisatame nili ke Charlie Dunja phansi chesik ding lopusi EM Richard Togbi pen ningje pon prangsi nili akiru kipi alam the bangla hello itum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Apen Assam BJP President Babes Kolita Apen Tumkaching Hongnai Dynamic Leader Karbiang Long Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang Ahirzume akang hon penajoksi pinilili first term ahut ke longun de los non second term ahut nilifan EM nangki pipon apot ninga klong pen lapen duar baguri rat hoi pen se akiru pilo Nilipana jara sai ka mabangle nang pisetame nilike dengpon po non long inquira tro BJP ke hayang bongpen nilipan EM nang kangwai pona banghenlo ke thin nailo la supena jok nilirara phan chelang pon long pubusi EM Lunsing Teron ningje Aprang si ke nili noneli tu CEM Dr. Tuliram Ronghang sar pasi churu po ke damtang 2017 hala sohuta lang lining thom aphan nilipan EM nang ponlo hala sohuta ke haya bangke 24 sita non bangke 26 ang bang ta puthot nilipan EM nang pon la si alang lipan mane nili ninga klong mate mohamaya rat hoi pen alang lipan churulo kemba tha ke du sita non nang litum long nang than thelo la bangke mane non EM nang pon det nilia mohamaya rat phan chelang pon long pu hala bang si ningang sam ke the nai bangke Niliphan CEM Ronghang pen kopia sai kama nang kepe ka bangke nili chodeng dun po lapen ke thek thendo ana bangke nang than pon bom pu pusi EM Rite Singh hi pen ani chepat he pon se niliphan ka du we nang cherap nang chinghon I hear zume ke do ana tuma phanta nilihin pen choroi klo ninga klong pen
lapen ini tum Karbinglong Autonomous Council CEM nili tum aphan Karbinglong arat tum aphan towar ke me paklang ponengji claim ponengji kupisi kam claim lapen ki mesenji aphan nitom phan so responsibility nang epipot nili alangli phan nomati homosti kadu we arat pen alangli phan ili tum ke hoy dak CM Tuliram Ronghang alang li ko pima nang pin khat pon le nang pin khat ateng pin si claim pon po EM ang hoi kepek tanga tengpen EM Richard tok biaphan education EM retazing hiaphan water resources EM lunsing teron aphan irrigation PNRD lapen sericulture EM kangbura kiling aphan cooperation town and country planning lapen town committee affairs EM madhuram lekhe aphan fishery handloom and textile lapen adult education EM Billy Mohan Khaklari aphan food and civil supply and consumer affairs lapen transport EM Mukud Mahanta aphan DRDA printing and stationery lapen legal metrology EM Surjorong Paraphan Health and Family Welfare, Art and Culture Lapen Information and Public Relation, EM Dioping Maslay Aphan Animal Husbandry and Veterinary Lapen Dairy Development, EM Prabhachandra Taro Aphan Soil Conservation Lapen Industries and Commerce, EM Mongol Singh Timong Aphan PHE Archaeology Lapen Museum, EM Rinate Rangpi Aphan Social Welfare and ICDS Lapen Library, Lapen EM Amar Singh Tiso Aphan Agriculture, Land Revenue and Land Reforms, Lapen Excise Asai Kam si Pek Ponlo. Lasong bong kaprek asai kam EM aphan kepek pon peke do ana bangke CEM Dr. Tuliram Ronghang ari deng si chibi ponlo. News report Longsodor Inti Karbiang Long Live.